Tin kuater A ta moviendo, adulterio, adikshon, abusu, abandono. Mi ke pa tur hende skucha, matrimonionan na Aruba ta koriendo peliger pasobra un hòmber hulandes ku ta biba den Karibe Hulandes, un muhé hulandes ku ta biba den Karibe Hulandes, Ta un trofeo pa ful nos region aki banda. Mi ta konta bo Latino i Sur Amerika i otro islanan di Karibe. Nan bista ta riba hendenan djakinan. No ta interesá nan si bo tin dos yu, tres yu, kuater yu, no ta interesá nan pa kibra bo matrimonio, no ta Interesá nan pa destruí bo bida, djis nan ke tin bo komo pareha. Amèn. Anto nos komo hende tin ku lanta for di soño i kuminsá sa ku no por sigui asina aki. Un hòmber no por biba ku dos tres muhé. Un hòmber no por ta sostené dos tres kas. Anto hende hòmbernan mester lanta fei soño. Un ta tur hende ku ta yama bo dushi ta ta stima bo. No, nan stima loke bo tin. No ta interesá nan pa kibra bo i despues bai laga bo. Anto e forsa negativo ei ta un forsa hopi grandi atakando nos famianan, atrakando nos hogarnan, no respetando matrimonio, no respetando yu, no respetando kas, pero solamente ta bin pa buska pa mi haña. Anto esei ta e kos, respetando tur hende. E pueblo aki, e hòmber aki, e muhénan aki tin ku habri nan wowo pa nan no wòrdu desviá i bai tras di kara bunita, kurpa bunita, kabei bunita, pero keda mantené loke Dios a duna bo. Keda fiel na bo kas, keda fiel na bo matrimonio, keda fiel na esun ku ta huntu ku bo, pasobra ta asina bo a kuminsá. I kòrda bon, Ora un hòmber kai den adulterio, no solamente el a traishoná su kasá, pero el a kibra palabra di Dios i e ta infiel na su yunan tambe. Anto awe mainta nos ke probachá e oportunidat pa un bia mas bisa tur hende, Nos ta pasando den un tempu difísil ku matrimonio i famia kinan pa tur hende habri nan wowo i kuida lokual ta di nan. Un hòmber hulandes den e tempu ku nos ta bibando aki, ku tur kos a plama, ku tur hende ta bini ilegal, hende no ta bai bèk, un hòmber hulandes a bira un trofeo. Un hòmber hulandes a bira un trofeo pasobra e hòmber hulandes e tin e por haña un ònderstand. E tin penshon, e tin azv i una bes bo ta kuné, bo logra lòs e fe su famia, bo tambe ta bai kai den mesun kosnan ku su famia tabatin. Hendenan mester kuminsá realisá, matrimonio i famia ta un kos bendishoná i instituí dor di Dios. No laga nos ta víktima, no laga nos bisa nos no sa.